Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Fir d'Saison 2014 dann definitiv ofzeschléissen, do war de 17 Januar zu Mondorf am Casino déi traditionell Soirée du Sport Automobile. Den Owend deen ass agelaut ginn mat der Begréissung vum Lucien Frank, dem President vun der Sportskommissioun. Ënnert deene sëllechen Invitéë war och de Minister Claude Meisch als Vertrieder vum Sportsminister, dem Romain Schneider. Wat si mer alles gewuer ginn, wat d'Saison 2015 betrëfft? Zum Thema Slalom. D'Slalomschampionnat huet e Revival, dat heescht dis Joer ginn net manner wéi 3 Slalomen um Goodyear Circuit organiséiert. A wat de Rallye betrëfft, bon do ass et elo definitiv, dat heescht de Rallye Supporter Club deen organiséiert 2015 kee Rallye, deemno also kee Rallye dist Joer op Lëtzebuerger Territoire. Wat de Bierg betrëfft, do hu mer besser Noriichten. An zwar huet den Nico Scheier deen Owend confirméiert, datt, entgéint enge sëllege Rumeuren, d'Biergcourse Eschduerf 2015 organiséiert gëtt. Mir maache lo e Réckbléck fir Eech op déi eenzel Championnater an hir jeeweileg Gewënner, déi natierlech am Kader vun diser Soirée och hir Präisser iwwerreecht kritt hunn. Dir maacht jo och gutt op der Bühn. Wann dir déi Fro hutt, da stellen ech iech emol dann fir d'éischt. Wat sinn dat fir Courssen am Ausland? Kann een do, soll een do fueren? D'Rallye gefërdert war d'Europameeschterschaft, enk an Italien, San Marino, an elo dëst Joer bleift et dobäi, d'Weltmeeschterschaft awer net. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.